Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas, naragsak anapan nagpasyar na Ruben, Lindon, ken Sinay, iti aglawlaw ti burayok, ket nagdidigos da. Umapalmat ni Ruben kadag iti dua. Isu anakuna nga umunan nga agawid. Iti sabali a bangir, plano da Mr. Fortesa ken Doña Dolores ti mapan iti Amerika. Tapno makaliklik da, iti iraraot da Ruben ken Lindon. Maragragsakan mat ni Doña Dolores iti dayta a plano ti immun una. Ken nakuna na pay amakita na metlangen ti Amerika. Iti dayta metlagun daway. Pagsarsaritaan da Pangulo Baltasar ken Lakay Ignas ti iraraot da iti grupo ni Fortesa. Nakuna ni Pangulo Baltasar asidadaan da tumulong iti kanito a rumaot manen da Lindon ken Ruben. Kabayatan na. Agsarsarita da Lakay Ignas ken Pangulo Baltasar. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Mayat mat kidi. Tapno makapasyar dagiti ang kabsat. Makita damat, tinaturong idi ti amada. Nabayag mat apanawan. Ti panagtalinaad day di agila di ti lugar mi. Kayat na ditoy, gaputa presko ti angin. Uray siyak, Baltasar. Kayat ko matilugaryo. Nangruna, ita, taawanan dagiti mangririribok kada kami a bandido. Natalnan daytoy a lugar. Sa bagay, husto ka, Baltasar. Isu nga awan ti rumba nga pagtanagam kadagiti kakanakam. Gaputa natalgad da ditoy. Maragsakanak. Numakit-kitak ang naragsak da Ruben ken Lindon. Isudala ang tinabat-bate kadagay ti ipatpatag ko iti biyag, Baltasar. Kamagong, Aginggat si bibiyagak. Tulungak dagiti kakaanakak. Tapno awan kadakwada ti maisagmak. Andansing, maragsakan nagtasimbang patkan. Wen, Diana. Nagadong amin tinasikaso. Kinasaritak dagiti nalalaing nga bugadok. Naku nadadakkel tinamnaman nilyo na makarwari di pagbaludan. Kasta ka di, auntie? Wen, Diana. Urag bayad akiti nangina. Basta makarwar lakit din nilyo ni di pagbaludan iti kabita na panawin. Nasayaat mo't no kasta, auntie Ansing. Kun naistoryak mutten kadagiti abogadok ti may papaniti kaso ni Ruben. No mapanagnagan iti korte a frame up laeng tinapasamak. Ibasura laeng ti korte ti kaso na. Auntie? Kaya tasawin day ta. Nawayanton nga agdakiwas ni Ruben. Madaman nga sa sikaswan dagiti abogadok ti inyuman ko kadakwada apariku. Celia, Diana, agpulis kayo. Adda na pataga papanan tayo. Sa dino ka diti papanantayo, manang Ansing. Wen nga agpaiso, auntie. Kalaat dahito nga iruruar tayo Mapan tayo iti house ko. Agpartiyak iti sangapulo ababsi. Anya ababsi, manang Ansing? Sangapulo ababoy. Anya? Senyorita, itay pa'y nga agdaydayan ni Antim na Ansing. Wen nga rod manang. Madlaw ang maragsakan launay. Tila ang pakasdaawak, apay nga agparti iti sangapulo ababoy. Dahita nga rod mat ti pakasdaawak, manang Celia. Agpaskan nga ta. Isong agparti iti sangapulo ababoy. Ay, nagadun nga iti sagana no kas pangarigan, senyorita. Agasam nga iti sangapulo ababoy. Adulakit iti nga ili ni Auntie Ansing. Isong agparti iti ado ababoy. Ay, nakadanan tayon. Nagulimot mo titabalay ni manang Ansing. Awan mo ti makita ka sa nga ili na. Diana, Celia, anya pa'y latararamidan yu. Bumabata yun, takuyo ganda ngagparti ti sangapulo ababsi. Anya? Ha? Kartingan nyo ti bumaba, Celia, Diana.
Di tay kabaalan apartyan di sa nga pulo a baboy, Manang Celia. Talaga mo, senyorita. Awan mo ti makita ka baboy iti arubayan ti balay ni Manang Ansing. Celia, Diana, umay kayon. Tulungan da ka mangiruar ka dagiti sa nga pulo a baboy, diti silid ko. Anya? Ada baboy iti unag ti siledyo, auntie? Ay, mas naawak, senyorita. Ay, ala, mapantakit din iti ayan na. Tulungan ta mangiruar ka dagiti baboy. Apay nga gatawa kayo adwa, Celia, Diana. Ay na, Auntie Ansing. Kunaklakit din no baboy nga agpaiso ti partyan tayo. Saan matgayam? Ay na, sa nga pulo mo't gayam ang nagdadakkel a piggy bank ti adda dito'y Manang Ansing. Wen, Celia, Diana, partyan tayo dagito a piggy bank. Paggatang ko iti asawa, dagito a kwarta. Anya? Mabitlaeng, mga laki ti maso apang burak tayo kadagiti piggy bank. Apay amaso ti alaam, Manang. Uray martilyo laang ti aramatan tayo amang betak kadagiti piggy bank. Ay sus, awan ti martilyo, Celia. Maso ti adda. Anya? Adday ta. Naparti tayo aminen dagiti sa nga pula baboy ko. Diana, Celia. Nagado abareya, Auntie Ansing. Ay na, kabaulan tayo nga taabilangan amin dagiti abarya, Manang Ansing. Wen, Celia. Kabailan tayo nga tangagpaiso, Auntie? Kabailan tayo. Ala, ingkagluto iti kanan tayo, Celia. Tarugyan min kan ni Diana tagbilang. Ta sigurado mabisinan tayo. Wan, Manang Ansing. Kaanon tupay amalpas tayo abilangan dagito'y abarya, Auntie. Abutan tayo siguro ti makatawan. Ha? Senyorita, nabuntuunin dagiti barya iti sangwanan ta. Ngam adu pa'y ti bilangan ta. 15,000 pa'y la tinabilang. Huwag nga rod, Manang Celia. Ay, naktanganak pa yan nga agbilbilang. Ane, narnakan pa yan ni Manang Ansing. Nabanugan ang nagbilang. Panakkunak, isardeng tapay lati agbilang, Manang Celia. Agina na tapay. Leon! Nagpukaw ni Auntie Ansing abat maturog. Agtagtagain na plakit din ni Manang Ansing. Ay, una yan. Kamatin na kiti kadaratan. Agtagtagainap nga agpaiso. Kat nalabit nga kinakinamat da Auntie Ansing kan tatalyon iti kadaratan. Nagurok manan. Ay, anya nga tan ti mapaspasamak ka ni Manang Ansing. Agaramat to iti snow boots kani snow gloves. Gaputan na lamis iti Amerika, honey. Wen, honey, maramat munto amin dagita no nakagteng tani di Amerika. Magagara na klauna yan na makagteng iti Amerika, honey. Agpasindayagak to, no adda ako ni Jay kadagiti amigak. Paapalak, ida. Sika talaga, honey. Di kan makatorturog ka po iti dayta. Oh, honey. Feeling ko katanda akon ijay Amerika. Ahawin kaya't ko kumatirumwar. Tama pa na ijay parlor. Agpapintas sa kiti kastaunay. Saan ka pala rumrumwarita, honey? Palamisan ta pa iti sitwasyon. Okay, honey. Sikati masurot. Kasla saan anapaltugan ti may sa asakan ni Ruben, Lindon? Inuli naman ang diyapuon ti mangga. Wen nga rod, sinay. Patsyak na sakit pa ti saka na. Ngam di na kaskaso. Kabalan ng ibturan, ti sakit na. Kuma, saan kayo na pumanaw pa dito'y tribo? Ha? Oh.
Nagliday ka manen. Di kagdanag. Addan to manen aldaw pa nagpasyarmi dito eh. Lindon, Maawatan ka. Dumteng to ti panawen. Amabalinak ton nga agnaad dito'y tribo yon. talaga, Lindon. Wen, sinay. Urayom day ta ka nito. Kat kabayatan to ti kaawan ko dito'y. Ibatik ti ayat ko ken ka. Lindon, Inarakop na sinay. kaputay ayatan ka unay-unay, Lindon. Babaan iti panangarakop ko kan ka. Malaganan ti barukong ko. Sinay. Agan-anad kayon to kuma iti iraraot yo iti grupo ni Fortesa. Wen, sinay. Diyak kayo't amapukaw kay ti biyag ko, Lindon. Urayak ti panagsubim. Hoy Ruben, bumangon ka dita nagidda marwot. Agawid tayon. Kunak no saan kayo panal pa sa nagsarita ka ni Ipag Sinay, Manong Lindon. Maturog ako man dito karuotan ka. Sika talaga. Bumangon kan, agur-urayan ni Sinay. Una kayo, sumaruno ak tulatan. Anya? Umapalak tumula kada kayo. Nag-sweet kayo ngamin ng sarsarita. Kasla di kayo agsina. Makamuka nga rod. No di ka pala sumurot kada kami. Sapay adda ka no narungsot nga ayop dito eh. Ha? Agawit tayo nga roden. Takrot. Imbagak lang adda narungsot nga ayop dito eh. Timakdar ka dagusan. Agawit tayo, Manong Lindon. Ken sa anak at akrotan niya. Adto titig pipi sa bilangan tayo, Celia, Diana. Nagadunday ta asag pipiso, Auntie Ansing. Wan nga agpaiso manang. Nagmalmalamon nga agbilbilang tayo. Di kay ka din agreklamo, Celia, Diana. Sayang mo't dagiti abarya, no? San ko agastusan. Sa bagay, nabayag siguro a panahon nga inururnong mo dagito'y abarya, Manang Ansing. Nabayag mo't Celia. Kaya't kung amin di makaurnong, isuan, nagiduli na kitalkan siya. Bili, baka talaga kan ka, Auntie. Baknang kalangarudan, napanunot mo pala ti agal kan siya. May mayat matlaang tadaurnong na, tay awan ako nada, Diana. Dua nga na klase dagiti babaknang. Anya ngay dagita a klase ti babaknang, Manang. Jay may sabak na ang katkaslakan ni Dolores. Agraraman kanagin babak ng laeng. Bak na ngagpaiso ngam nagadumot ti utang na. Jay ngay may sapay abak ng Auntie Ansing. Jay may sapay abak nang. Kaslay ti day di Roberto akasinsin ko. Di mo madlaw abak nang. Gapo iti panagkaw kawis na. Ngam gayam, adu ti negosyo na. Amo na tagurnong ken nawan ti utang na. Auntie, Nasingput pa day di Roberto akasinsin ko. Gapo ta tinulungan nak. At daygatang ko itan iti asawa. Anya? Sa wakas, andantun kaabay ko maturog. Andantun magring kanyak, nagtagtagay na pa. Anya, ti plano yung ita. Kamagong. Saan pa'y anaan-anay ti panagimbag ni Ruben, Baltasar? Nasakit pa'y latisa ka na anapaltugan. Panagkunak, di na pa'y kabaalan ti lumaban. Kamagong. Timing laang ti iraraut tayo, Baltasar. Patsyok anak kasagana pa'y lati grupo ni Mr. Fortes sa lumaban. Sa bagay. Husto ka, kamagong. Nasken ama plano ana imbag ti iraraot tayo. Tapno malpasan ti riribok, Baltasar. Sa wakas, nalpas tayo na binilang dagiti barya na urnong ko, Diana, Celia. Ay, When, Auntie Ansing. Rabiin analpas ti panagbilang tayo, Manang. Ay, makabanog mo't gayam. mabitlaeng ah. Sa dino ti papanam, Auntie? At dapay gayam dua dadakila pigi bang anabati iti silid ko. Anya?
dimtengen ti armored van ang mangilogan kadagiti barya, Diana, Celia. Wen, Auntie Ansing. Sukatan ti bangko, iti paper bill lagi ti barya na urnong ko. No kasta, sumurot tayo pa iti bangko manang ansing? Wen, Celia. Inaklokatan ti ridaw, ta sumrek dalatan dito balay ko. Kat alaan na dagiti barya. Kat kalpasan da ito'y, mapantayo iti pagbaludan. Kumusta nga tan ni Ansing? Nabayag at dinak sinarungkaran dito'y pagbaludan. Apay kanayon kumatan asap-sapulen. Kanayon ko amalaglagip ti rupa na. Nagpintas ni Ansing. Adda ka no bisita ka. Nalabit ani Ansing. Kartingak ti rumar dito'y salda. Tama pa nakadagos iti visiting area. Kunak no di ka nagpakita pa'y kanyak, Ansing. Ay na. Ay, madlaw ka digdigos na. Nagtaera lalaki. Nakaisim kamutlaptan ako mitkita kanyak, Ansing. Aqua. How are you, Leon? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.